Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь вералом но возьматомы туннэ, валтӥсез сярысь вакчияк. Элькунысь ас удысазы азинлыко тыршись адямиосты кун данъетъёсын пусйизы. Удмуртилэн азьмуртэзлэн резиденцияз ортчем ужрадэ пыриськизы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос но кивалтӥсьёс. Тужгес устозэ но визьмозэ студентэз быръизы Ижкарын. «Лучший студент» нимо ӵошатсконэ быдэс элькунысьтымы колледжъёсысь, техникумъёсысь, лицейёсысь дышетскисьёс пыриськизы. Лэсьтоно сое, мае быръид, шуэ одӥгаз интервьюяз Александр Шкляев. Удмурт литератураысь одӥгез яркыт критик, литературовед, публицист, писатель 70 арес тырмонзэ пусйиз. Та но мукет иворъёс рос-прос. Удмуртиын лулчеберетъя, печатья но иворъёсты вӧлмытонъя выль министр луоз. Вордӥськонысен удысэн кивалтыны кутскоз Владимир Соловьёв. Та дырозь со егитъёсын ужанъя министр вал. Нош Дмитрий Иванов выльысь кун цирке берытске. Лулчеберетъя, печатья но иворъёсты вӧлмытонъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ туннэ со сярысь ивортӥз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Пумиськонын ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но выль арлы чакланъёс сярысь вераськизы. Лулчеберетъя ужъюртъёсы ветлӥсьёслэн лыдзы миым валля арын сярысь 25,5 процентлы будӥз. Музейёс 15 сюрс экскурсиос ортчытӥзы, театръёс 20 выль спектакльёс возьматӥзы, творчествоя коллективъёс 95 выль концерт программаос дасязы. Культура удысын ужасьёслэн уждунзы кылем арын 1,6 поллы будӥз. Нош удыслы ӧнерчиосты дасясь дышетсконниосын ужасьёслэн 1,2 поллы. Миым ёросысь культурая юртъёсты выльдон борды но басьтӥськизы ни. Та дыре Балезиноын ужъёс мыно. Пумен котькуд ёрослы быдэн 50 миллион манетэн висъялозы. Культурая министр Дмитрий Иванов выльысь Ижкарысь циркен кивалтоз. Вордӥськонысен ини со азьвыл ужаз берытскоз. Та дыре цирк искусствоя сизьыметӥез калык куспо фестивальлы дасяськон мынэ. Со ортчоз 6-9 южтолэзе. Туэез но фестиваль дунне вылысь тужгес устооссэ цирк артистъёсты люкалоз. Ижкаре вуозы Россиысь, Китайысь, Нидерландысь, Венгриысь, Америкаысь, Испаниысь, Монголиысь, Италиысь но мукет кунъёсысь куноос. Соос пӧлын валэн ворттылӥсьёс, зарезь пӧйшуръёсты, сьӧсь пӧйшуръёсты дышетӥсьёс, жонглёръёс, акробатъёс. Калыкез серекъятозы клоунъёс устоосыз. Элькунысь усто адямиосты кун данъетъёсын пусйизы. Туннэ Удмуртилэн азьмуртэзлэн резиденцияз ортчем сӥё-дано ужрадэ пыриськизы Ижстальысь кибашлы, Удмурт кун университетысь профессор, спортъя школалэн кивалтӥсез, гурт возёслэн тӧроез, МВД-ысь офицеръёс но мукетъёсыз. Вотка заводысь куинь ӧнерчиос Россиысь обороная министерстволэсь медальёссэ басьтӥзы, озьы ик элькунлэсь вылӥ данъетъёссэ сётӥзы. Ужаз азинлыкъёссы но удысазы трос аръёс ӵоже тыршемзы понна Россия азьмуртлэсь тау карон басьтӥз Эгра ёросысь «Ленин сюрес» возёслэн тӧроез Михаил Хохряков. Азинлыко эштослэн кузёез Ижкарын сӥё-дано ужрадын но гурт ужъёсыз сярысь уг вунэты, ялан малпаське, выль ужан амалъёсты утча-быръе. Сыӵе ик луыны кулэ, дыр, зэмос гурт адями. Уж капчи ӧвӧл ке но, гурт удыслы синмаськемзэ ноку но ӧз ватылы. Егитъёслэн мынам зуг потысаез вот, да, туннэ но мадиськыса пукимы. Учкиськом но, кышноос 55 аресмылы матэкто, воргоронъёс асьмелэн 60 ареслы. Соин кинлэн ке но маке но ужано луоз. Но мон котьку лыдъясько, гурт удысын ужанлэсь интересноез ӧвӧл ни номыр но. Элькун данъет басьтэмъёс пӧлын Яр ёрослэн йырыз. Та ужын Виктор Наймушин куинь ар гинэ тырше. Та дыр ӵоже ёрос шӧдскымон воштӥськиз, выльдӥськиз. Гуртъёсын но посёлокын школаос, садъёс пуктӥсько. Но быдэстоно ужъёс трос на, шуэ кивалтӥсь. Министерство сельского хозяйства милеместы ӧжытак куретӥз но. Соин отын ужаны ужез трос лэсьтыны луоз туэ. Может быть, кӧня ке ӧжытгес, умойгес ужалом. Вылӥ данъетъёсын пусъемын озьы ик пӧсь интыосын службазэс нуэм офицеръёс, бадӟым вормонъёс басьтэм спортсменъёслэн дышетӥсьсы, ыбылӥськонъя, спортъя мастеръёс, Вотка заводысь ӧнерчиос оборонная министерстволэн нимысьтыз данъетъёс басьтӥзы. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртэ ужаны лыктэм егит ӧнерчиослы улон инты нырысьёсыз пӧлын сётӥськоз. Та но егитъёсты гуртэ кыскон мукет ужпумъёсты туннэ сэрттӥзы-пертчизы Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Азьвыл гурт удысэ ужаны лыктэм егит ӧнерчиос улон инты басьтон понна черодын сылоно луо вал. Туэысен соос та юрттэтэз нырысьёсыз пӧлын басьтыны быгато. Со сяна, дышетсконзэс йылпумъяса гуртэ вуэм егитъёслы коньдонэн юрттэт чакламын. Вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиос понна со 114 сюрс манет. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, гуртэ бертыны мылкыд карисьёс тросгес луозы, чаклало гурт возёсъя министерствоын. Но вунэтоно ӧвӧл егит ӧнерчиосты ӟечгес дасян ужпумез но. Соосты практикае басьтыны мылкыд карись азинлыко гурт возёсъёс понна субсидиос чакланы ӵекто. Дасяны именно кивалтӥсьёсты практически дасяны, специалистъёсты дасяны практически, не только, шуом, теориез ортчыны сельхозакадемиын но, техникумын но, а ещё практически кыӵе ке кулэ научный центр, кытын мед соос ортчозы практика, выль технологиосты мед валалозы, и уже дасесь специалистъёс мед лыктозы гуртэ ужаны. Тужгес устозэ но визьмозэ студентэз быръизы туннэ Ижкарын. «Лучший студент» нимо ӵошатсконэ быдэс элькунысьтымы колледжъёсысь, техникумъёсысь, лицейёсысь дышетскисьёс пыриськизы. Эктыны, кырӟаны, научной ужъёссэс возьматыны быгатонлыкъёссэс дунъяз Надежда Николаева. Мар быгатыны кулэ туала студент? Эктыны, кырӟаны, кылбуръёс гожъяны, научной ужен вырыны. Ӵапак та быгатонлыкъёссэс ӵошатсконэ пыриськись егитъёс возьматӥзы. Котькудӥз ас дышетсконнияз азьветлӥсь. Надежда Михайлова но Евгений Кузьминых туннэ эшсы понна висьыны лыктӥзы. Конкурслы соос нимысьтыз эктон дасязы. Оско, ӵошатсконын вылӥ интыос басьтыны быгатозы. Таӵе конкурсъёс, ну, ортчытыны можно, малы ке шуоно, можно тодыны, кыӵе адямиослэн талантъёссы, шуом. Вообще тодматскыны. Ну, вообще адямиос шоры учкыны. Адӟон адямиосты, быгатэ шуса дышетскыны, валаны, кин умой дышетӥ, кин мар, кызьы улэ да, мар да, маин занимаське, кытчы ветлэ, пыре. Конкурсэ пыриськон понна егитъёс быръён пыр ортчизы. Котькудӥз финалэ потэмъёс пӧлысь ньыльёслы но витьёслы гинэ дышетске, кыӵе ке исследовательской ужен выре. Туэ соосты гуманитарной но технической направлениосъя дунъязы. Со сяна, конкурсэ пыриськисьёс малпаськыны быгатэмзэс но возьматӥзы. Егитъёс Россилэн азьпал улонэз темая дебатъёсы пыриськизы. Вот этот конкурс показывает, полностью раскрывает ребят, то есть показывает не только их учебные достижения, но и показывает, как они могут организовать процесс, могут соорганизовать своих товарищей, как помогают учебному заведению. И думаю, что это помощники в первую очередь учебного заведения. Ӵошатсконэ пыриськись егитъёс зэмзэ но котькыӵе ужын азьветлӥсьёс. Дышетсконзэс быдтыса, соос кивалтӥсьёс, ужбергатӥсьёс луыса тыршо. Нош конкурс улонын ас интыдэ шедьтыны юрттэ. Нырысетӥ вамыш луэ. Надежда Николаева, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын газонъёсы автомобильёсты пуктылонэз чакласа возёз муниципал милици. Милициын ужасьёс куронэз тӥян учыръёсты пусйыса автомобильлэсь кузёзэ ӧтёзы, собере комиссиын эскерем бере штраф юнматэмын луоз. Кун автоинспекци куронэз тӥясьёсты кыл кутытыны уг быгаты. Со сюресъёсты гинэ чакласа возе. Соин ик ужез быдэстыны куремын муниципал милицилы. Чакланъёсъя газон эскериськоз межа пуктэм планъя. Кыл кутытэмын луоз автомобильлэн кузёез, штрафлэн быдӟалаез 1000 манет. Кат ӵектосэз эскерозы Кун Кенешлэн 25-тӥ тулыспалэ ортчоно сессияз. Лэсьтоно сое, мае быръид, шуэ одӥгаз интервьюяз Александр Григорьевич Шкляев. Гожъяськон удысэз со быръиз пичи дырысеныз. Печатланы кутскиз Якшур-Бӧдья ёрос газетын. Кылбуръёс, веросъёс пичиесь заметкаосын ӵош поталлязы солэн лэчыт кыло, улонлэсь пиртысь интыоссэ шараян материалъёсыз но. Озьы ик даз но будӥз удмурт литератураысь туннэ нуналлы одӥгез тужгес яркытэз критикез, литературовед, публицист, писатель, дышетӥсь. Та нуналъёсы кун университетын ортчиз Александр Шкляевлэн 70 арес тырмонэзлы сӥзем ӝыт. Александр Шкляевлэн данъетъёсыз ӧжыт ӧвӧл. Со кун премилэн лауреатэз, Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатэз, элькунысьтымы наука но культура удысъёсысь дано ужась, Знак почёта орденлэн кавалерез. Ваньмыз со дано улосчимылэн литература но сое эскерон удысын тыршемез, удмурт литературамес дуннее вӧлмытыны юрттэмез понна. Солэн ужъёсыз коми-зырян, пор, венгер, финн, англи, немец кылъёсы берыктэмын. Озьы ке но, вормонъёсыз пӧлысь со нырысь интые пуктэ студентъёссэ. Мынам вормонъёсы, мынам студентъёсы бордын. Соос умоесь ке пото, уж шедьто ке, со мынам вормонэ, уг ке шедьто, значит, со мынам тырмымтэе. Но мынам вань публикациосы, библиотекамы милям поттӥз сыӵе книжка библиографической, библиография, отын 400-лэсь ятыр мынам публикация. Мынам со вормонъёсы, малы ке шуоно, гожъяськисьлэн со кӧня книгаосыз, кӧня статьяосыз. Эшшо одӥг бадӟым вормонэз Александр Шкляевлэн — асьме кун университетын журналистъёсты дасяны луонлык кылдытэмез. Солэн кичӧлтэмезъя татын нырысьсэ лыдӟыны кутскизы журналистикая курсъёс, собере усьтӥськиз нимысьтыз факультет. Чапак татысен шараяське юбилярлэн эшшо одӥг быгатонлыкез — со зэмос дышетӥсь. Со туж быгатэ вал дисциплинаез борды кыскыны, нырысь ик лекциоссэ туж быгатэ вал эмоционально насыщенной ӟуч сямен вераса лыдӟыны. Кыкетӥез, солэн котьку туж тунсыко информациез, туж узыр пуштросо материалэз луэ вал. И куинетӥез, мар бордын Александр Григорьевичлэн кужымез, дыр, солэн вал котьку но аслаз, аслыз гинэ тупась учконэз. Ӝытэ лыктэмъёс ӟечкылан кылъёссэс верам сяна, котькудзы пусйизы Александр Шкляевлэсь кунамы но шаерамы воштӥськонъёс шоры учкытэк аслэсьтыз гражданской позицизэ утьыны быгатэмзэ. Александр Григорьевич, кызьы шуо Татьяна Ивановна, со академической критик гинэ ӧвӧл, литературовед гинэ ӧвӧл. Но со туж синмаськыса кылзӥськисько вал. Со ик арбересь со вера кадь, но кыӵе публицистической тонэн со вера. Сюлмысьтыз поттыса. Ӝыт ӵоже чузъяськизы Александр Шкляевлэн эшлыко шаржъёсыз, студентъёсын дасям крезьгуро ӟечкыланъёс. Светлана Кибардина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам песянае» — озьы нимаське песянайёслэн туспуктэмъёссыя конкурс. Солы кутскон сётэмын туннэ. Нош йылпумъянъёс лэсьтозы куартолэзе, песянайлэн нуналэз азьын. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Вормисьёсты кӧня ке номинациосъя пусъёзы. Нунокъёсын узыр песянай, тужгес но егит песянай, тужгес но шырчи песянай. Со сяна, калык куремъя ватсамын на песятайёс понна нимаз номинаци. Конкурс кыкетӥзэ радъяське ни. Кылем арын отчы 30 адями пыриськиз. Но туспуктэмъёс трос люкаськизы. Тужгес но узыр песянаен лыдъямын вал Александра Дубницкая, солэн 18 нунокъёсыз. Мукет туспуктӥсьёс песянайёссылэсь вормонъёссэс, ялан егит но чебер луэмзэс возьматыны тыршизы. Ваньзэ синпель кузьымъёсын пусъемын. Тань туннэ ваньмыз. Иворъёсын мукетсэ сюжетмес учкелэ ӵуказе ӵукна 6 часын. Ӟеч луэ.